Ɛn mama mual diaal cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Nɛr nɛ kɛ diaal kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛr nɛ kɛ diaal kä Europe kɛn Africa nɛ dhɔr mi gɔaa kä Pan Gak kɛn Bentiu kä Lɔŋ Nuɛr kɛn dhɔr ji̱ kɛn. A tɛmɛ ta̱a̱ lät nɛr mal mɛ wi̱i̱ kä manä dapä diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Walɛ cäŋ jɛn cäŋ ɛ danɛ ku tɔr gili. Ko̱r ɛmɛ tɛr kɛ jɛ kä Nasir ba Nasir kulɛ käp run. Ŋa̱ jɛ jɛ luac mi di̱i̱t kä kɔn manda bä diaal kä Nuäär kä ŋuan ciɛ kɔn ji̱ Nasir kärɔ. Kɔn gaat Nuäär kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär bay kɔn i̱ ti naath. Kä nɛ kɔn tɔ gɔw tin dee kɔn lät kä rɛy do̱ran. Ti tëkdiɛn thop kuɔ ba dɔ̱ŋ Nuääri ba gaŋ. Amäni gaat ti ŋot kɛ lia̱a̱ wal tini. Jɛ lɔcda kɛ yɛ kɛɛl. Ɛn mama dun mual diaal. Cäŋ ɛmɛ ciɛ cäŋ bi kɔn ɛ pa̱r wi̱i̱ kɔn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Cäŋ ɛ thop dho̱r mi cɔal ɛ tɔr gel rɔ. Ku manä kɔ kɛn ɛ gua̱n kɔ bi lɔ cäŋ rɛy malä. Ci kɔn wä pa̱r wi̱i̱ kɔn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Kä dee lar ni wä thok duel amen gɔaa ca tɔr gel ca dap thi̱n. Ŋuɔ̱t ɛ cuɔ̱ŋni bum kɛ gaat tɔr gel. Ŋuɔ̱t ɛ mi cuɔ̱ŋni bum kɛ man tɔr gel. Ŋuɔ̱t ɛ mi cuɔ̱ŋni bum kɛ wec Nuäär. Ca ba̱ny kɔn cärɛ mi a lar gat ni gat dɛɛt jak. Gat tin buɔ̱m buɔ̱m kä Nuääri. Gat tin gɔw kä Nuääri. A liak ti a kuoth cuŋ. Cäŋ a bɛ jɛ lɔ̱ŋ wal. Ni wä thilɛ mi jiäk a kɔn wal jɛn yɛ kɔn jiök ni wä lia̱a̱ buɔ̱mdu ja̱a̱ni ca ji̱ tiam gui̱th. Ci tɔ̱ li̱w kä cam Nasir kɛp. Tɔ̱r cuɛ li̱w cäŋ a dan kä cua ga̱a̱ Nasir cuk a Nasir lɔ kɛp cärɛ mɛ cɛ lar wä jɔk ni mɛ kɔc ɔn tɔ̱r gilɛ. Kɔc jɔk la thuɔ̱k. Riet ti ci lat yɛn gat det yath ni tekɛ diaal cɛn wä pa̱t wi̱i̱c. Cɛn wä pa̱t wi̱i̱c dhɔn Nuäär. Cɛ lɔ dee gaat Nuäär bay diaal. Mi lät gaat Nuäär mi gɔaa lɛn yɛ thok duël Nuäär kä ŋuan. Ɛn ni kuɔn nhial puɔth kɔn manä dapä diaal.